โอเคก็สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับรายการไมโครเบิร์กกันเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเนื้อเรื่องหลักต่อจากคราวที่แล้วกันนะครับโอเคไปลุยกันแต่ก่อนจะไปลุยขอแวะสักหน่อยโอเคอยู่ไม่ไกลนี่หรอFaster. Nice. Okay. Wait, heads up! Something huge is coming at us! Watch his plane! Quick, get to that clearing! Leave it to me. One with the sound. Nếu màอยู่ในเวลเล่นลิงดาร์กโซลฝั่ง Nowhere to hide. You will obey. The show begins.เกือบ
sound. Down with the curtain! เฮ้ยคาซีนมังกรตัวนี้ยังอยู่เอาลูกจบDon't be scared. Harrow is just saying hi. She seems to fancy you. Pero I'm not exactly one for formal introductions, Perro. สวัสดีฉันโรเวอร์เฮลโลอีกแล้ว I know this isn't the first time seeing them. Hello, I'm Ochia. We've met before on Brand's ship. I was in this box. นี่ฉันชื่อโรเซียดีได้รู้จักส่วนนี้คือ This is Perro, the actual owner of the box. Perro takes good care of me and lets me hang out in it all the time. I've never seen Perro warm up to someone so quickly. It must be something in your frequency that it finds interesting. Anyway, what brings you to this beach? It's not exactly a place for a stroll. So you were attacked by that dragon and fell off the bridge. I'm guessing it was Abby who saved you. It probably exhausted itself and retreated back into your body to rest. I can still sense Abby's frequency, even if it's faint. What triggered Abby to come out? Something it could absorb? But then, why didn't it work? That dragon's behavior is odd. It never leaves its territory. What is the dragon? Long ago, Da. this place was a sacred spot for the Order's pilgrims. Then, the dark tide hit,
and all those reverberations left behind twisted things up. The remnant clouds from the sea of clouds drew hordes of tacit discords here. Now, their whispers fill the air, turning this once holy place of pilgrimage into the penitent's end. This dragon of dirge is a local tacit discord. It grows by feeding on the others. We were supposed to pick you up like Miss Carlotta planned, but things went sideways. The truth Mr. Carlotta wants to show you lies somewhere on the aisle. But this is not the best place to talk. The mist is thickening, and rain is coming. The mist is dangerous here. It traps reverberations, and when it collects enough, they quickly form into tacit discords. The captain, Brant, he went into the mist to rescue people, but he hasn't returned. We think he might be in danger. I plan to go find him. Once I'm in the mist, my frequency will draw the creepies and crawlies away, so you'll be safer here. Just in case, take this to mask your frequency and defend yourself. Ta-da! Fireworks Ta-da. pistol. ปืน One shot and it'll send the tacit discords packing. It's easy to use. You want to see the upgraded version? Ta-da! Magnum fireworks pistol. Use it to protect yourself. Our troop will bring you to our base soon and tell you the truth we've uncovered. I'll join you once I find Fran. No, that's not what I meant. Just... this is going to be risky. Alright, fine. It's better you see it for yourself. I'll be glad you don't have to fend for yourself alone. See that lighthouse? It's the only safe place in the mist. We'll head there. Rand might have taken shelter there too. Once we find him, we'll find the truth you're after. Yeah, The area up ahead is where the sea mist is thickest. Try to avoid the dark phantoms in the mist. They could turn into tacit discords at any moment. We'll improvise. Mamma mia! No mercy. Ui, มังกรเหรอ ฮะ ฮ
Let me be there for everyone as we head toward our shared future, leaving the past behind.อ๋อทำไมวะเนี่ยเอาไปกระโดดข้ามก็ไม่ได้แบบนี้ We'll improvise. Mamma mia! All shall reveal itself. Tacit discords. Watch out! I can't control my force. Reconfiguration. Tear them to pieces. Iron graft you knew. Loaded. Tear them to pieces. Exploit. Prime. อ่ะไม่คัสซีนเหรอ The high levels of corrupted remnant energy in the mist are disrupting our frequency การ stability. พาลัง I can help with that. See, fighting here is a bad idea. Let's just try to avoid any threats for now. Watch out. Watch and learn. The world is our stage! Variable elimination. Complete overhaul. Think you got the mission? Conditions up. เฮ้ยโอเคเปิดประตูได้สักทีไปต่อเลยอ้าว Come, play with me. ก่อนฉันอยู่ตรงนี้ Look for me. Don't worry. They're just reverberations. Potential tacit discords in the making. Some of them are actually our friends. We can follow them to find...เอ้ยมังกรน่าเห็นตานี่แย่อุ้ยอุ้ย Did it lead us this way because it sensed the dragon? Possibly. Phantoms are sensitive to frequencies, so navigating the mist is second nature for them. The game isn't over. Here, come quickly. I think I figured out what they're doing. We'll be out of the mist soon. Faster. เฮ้ย Exploit.
เจอแล้ว Rochia, ข้าว you เราพบเจ้า found me. I'll always find you, but maybe don't do this again next time. Why? มาเข้าเรื่องกันเลย Isn't this your favorite game? I wanted to play with you. I know, but as your friend, I worry about your safety. My friend? Excuse me. Are you Rochia's friend? Ah, how wonderful. You're not alone anymore, Rochia. Yes, I have friends now. I'm so happy for you. All is well. Fly, fly to the high heavens. We are born free, and our souls will soar even in death. Stop. Golden phantoms are reverberations, mixed with the frequencies left behind by people who've passed away. When someone dies, the reverberations linger. Usually, they merge into the same cacophony of frequencies that spawns tacit discords. But sometimes, a trace of their final will remains, and the mist shapes this into phantoms. This lingering will helps the phantoms resist becoming tacit discords and instead guide the lost through the mist. If the mist clears, they'll vanish. If the mist lingers, their fate is sealed. It will only be a matter of time before they merge with other reverberations and become tacit discords. Their final frequencies tend to cling to certain objects, like this Lucianite here. I collect them as proof that they once lived. Otherwise, the dragon will devour every last trace of their มังกร frequency. ยังอยู่ตรงนั้น The mist is thinning. That stranded ship ahead looks like... Faster. A pilgrim sail? Why is it here? In Ragunna, those who break the law are sent to the Order Tribunal for sentencing. Those who violate the sacred doctrines are branded as fools and sent away on the pilgrim's sail. It's said that when the first dark tide ravaged Renacida, the first Primus followed the currents on a rickety boat and met the Sentinel in person. That's where the pilgrim's sail tradition came from. Now the fools retrace the Primus's journey,
reflecting on their mistakes along the way. There's a strong undercurrent around this isle, likely caused by that first dark tide. It drags all pilgrim sails here unless the ship's course is altered. No reverberations on the ship, nor in the mist. The people must have escaped. But with the mist this thick, we need to stay on guard. This way. Head to the lighthouse. I hear the sounds of fighting. Watch out. Tacit discords are gathering. มีศัตรูกำลังมาเตรียมพร้อมบวกก่อน Looks like our brief intermission is over. Time to let the ghosts have their moment on stage. Come on then, let the flames of battle ignite our souls! Wait. Is that Brant? Only Brant would call them ghosts with that kind of flair. It must be him. But I can't tell where he is in the mist. Anyway, let's deal with the trouble here first before we go look for him. The show's over, ghosts. Time to take your final bow. ได้เจอกันอีกครั้ง Watch your back. A marvelous shot. You've earned your stripes, first mate. You're welcome. But if you tilted your head just 10 centimeters to the left, it wouldn't have been the Discord's head that got popped. It'd be yours. Not on your watch. Besides, fortune always smiles on me. Except in bets. And we've crossed paths with the rover again. Can't get luckier than that. We shouldn't have let her get caught up in this mess. She was worried about us and insisted on coming. Is that so? Then our gratitude to you is even greater for your timely aid. To find the brightest truth, one must delve into the deepest shadows. Such bravery deserves to be hailed, my friend. Where is everyone on the pilgrim sail? I was patrolling the coast earlier when I saw their ship drifting into the mist. Time was against us, so I departed alone without alerting the crew. Thank you. ขอบคุณนะ Don't be afraid. You're safe with us. You've got some skill, you know. Holding your own for so long in a trial against the Tacit Discords. Trial? I don't buy into the Order's nonsense. I've worked hard all my life and stayed true to the Order's teachings about forsaking earthly pleasures for divine favor. And what do I get in return? Heavier taxes. When pirates ransacked my merchant fleet, leaving me with nothing, I turned to the Order for help. They said it was a divine trial and left me to rot. I stood before the Sentinel statue, asking if my suffering was really their will. But all I got was silence. Why should I wait for peace in the afterlife when I could be living for today? How is that a crime? As for salvation, I don't believe in it. And I certainly don't need it. Here's a proposal. How about joining our troop? We are wanderers adrift upon the seas. Or perhaps you're more familiar with the name, the Troop of Fools? The troop of fools. Could it be? Yes, we are, like you, by the Order's decree, marked as fools.
fools on the pilgrim sail often meet their demise in a storm, or they're swallowed by the waves. Even if they do survive, they still face hunger, thirst, and the unforgiving wrath of nature. Maybe it's luck that brought you here so swiftly, and unharmed at that. Look around. This is all that remains of the pilgrim's sail. This is always their final destination, where the fools meet their end. Yes, the pilgrimage is nothing but a banishment in disguise. The path to salvation they speak of doesn't exist. Otherwise, how could this once sacred place now look like such a hellish wasteland? Wait. Sacred place? No wonder the others were talking about it on the ship. They believed the Order's promise that prayers at the sacrificial arena would grant them forgiveness. They must be heading up the mountain now. I didn't expect their faith to lead them that far. If only they knew it was just one of the Order's lies. Captain! First mate! We're ท่าน here to พวก help! เรามารวมตัวแล้ว More hands make light work. I called in some help to escort him back to the base once the mist cleared. Ah, the first mate's foresight is unmatched. Then the three of us can head up the mountain. But beware, my friend. By the end of this pilgrimage, you will witness the Order's cruelest deceit. The dangers ahead will only intensify. Please, save them. I hope it's not too late. Don't worry. There's more to our troop than you think. Akabi. This wing ray can fly us up the mountain. You two go first. You'll find very convenient to bring along. All right then. All hands, prepare to ascend. Come. เอาเฮ้ย อ้าวครับเกียร์บัก There, there. Off you go. อ้าว Nice. โหแม่งไปหมดเลย Tacit discourse incoming. Stay alert, everyone. Mamma mia! Time to wrap it up. Variable elimination. Tear them to pieces. These are human footprints. Looks like they're heading to the arena. This is the only way up. Let's pick up the pace. Be gone, you vexing wretches! Sacrificial arena's right there. Let's take them down in one blow. Think you got permission? Complete overhaul. Conditions up.
คัสซีนน่าเฮ้ยเธอกำลังอยู่ในอันตราย Divinity above, please have mercy on me. อ้าว Is this some kind of test for me? I see. No matter how harsh the punishment, I'll take it. Even if... เฮ้ยตายแล้วเฮ้ยคนไม่ใช่โอเค Even if it means death? พระเอกขี่ม้าขาวเรา We've never done anything that warrants paying with our lives. อืม I'd wager mercy isn't on the table. However, in the face of danger and adversity, the stage is set for our grandest act. Brant, you handle the tacit discords. I've got the dragon. Of course. But with all due respect, shouldn't the captain be the one giving the orders? Just playing to our strengths. Take it, or I'll spill the beans about your wine stash. Why, aye, first mate. It's time to pay for what you've done, Dragon of Dirge. Watch out. Pierce through the stars. Exploit profit. Tear them to pieces. Zapstray, it's our curtain call. Astral modulation. Loading. Variable elimination. Aerial stance. Mamma mia! Avanti! Figurati! The world is our stage! I want oath from the heart. เรียบร้อย แอนบี้กลับมาแล้ว Of course! You think that little lizard could take me down? I just took a nap after eating its frequency. But seriously, that was close. The fire it breathed almost singed your hair. Good thing I was here to back you up. As soon as I realized it was a tacit discord, I went for it and ate its frequency. Piece of cake. But I gotta say, it was a pretty hefty bite. I swear, I chewed it up, but it was hard to swallow. It wasn't the taste, you know? More like my digestion's been a mess lately. That's not the point. The real deal is, I found something crazy in its frequency. You said you somehow experienced empathy with the tacit discord back in Jinzhou, right? How about trying that again with this guy? Trust me, this could be our big break.
Gehenna, a wretched soul mourned by none. You are reborn to fulfill our sacred rite, illuminate the path of salvation. Become the fiery hand of judgment, purging all transgressions. Cleanse every soul ensnared by their own indulgence. Those who cannot withstand the trial by fire shall forever be barred from our pure land. See? I wasn't lying. Tacit Discord's frequencies are perpetually fading, inching toward their end. Their only way to maintain their existence is to consume other frequencies as food. The dark tide and mist enveloping this isle have drawn in countless Tacit Discords. Their frequencies should have been enough to feed the dragon. If what you saw is true, then the Order must have used some trick to control the dragon, making its frequency fade away faster than it should. That means they could be responsible for why the dragon began attacking all living beings, including humans. In time, it ended up becoming a harbinger of death. I found this during the previous battle. It seems the Fraxidus had their hand in this case as well. So you know them too. Seems we have much to discuss. Our troop usually earns a living by performing on the nearby islands. Sometimes we take on escort missions for merchant ships as well. That's how we first got acquainted with the Fraxidus. At first, they were just lurking about, raiding ships. But as the Carnival drew near, their actions grew suspicious. We noticed them lingering around a certain sea. Remember Cetus the Tidebreaker? The creature that attacked you when we first met? After we parted ways, we went searching for it to find out what had gone wrong. This is what we found on its tail, another Lycoris. Alas, the Tidebreaker slipped away into the deep beyond our reach. Still, this bloom leaves no doubt. The Fraxidus is behind its strange behavior. We saw what they did to the dragon. The Cetus's violent outburst must be their doing as well. They say the Carnival is a ceremony to resonate with the Sentinel. Those who claim the laurel may be graced with a miracle, a direct communion with the divine. At first, we thought you were merely a curious traveler, intrigued by the Carnival and our Sentinel. But now, seeing how far you've come, there's more to your quest, isn't there? Our troop has always sought the laurel, and we won't sit back while others threaten the Carnival. If they're your foes, then our paths align. Remember I mentioned one of ours who once claimed the laurel? He wasn't with us when we first met. But once we reach our base, you can speak with him about the Sentinel. It won't be long now. After such an adventure, a well-earned rest awaits. Nice.
แต่ก่อนอื่นเลยNice. Here we are, ladies and ต้อน gentlemen. รับสู่เวทีเหมือนกั Allow น me to present to you our sanctuary, a haven for all the surviving fools at the edge of the world. It is, my friend. We built this place from the ground up, and I dare say it's a triumph worthy of the ages. The mist does shield us from the Order, but it brings its own set of problems. Precisely why we must tackle its effects without delay. By the way, if you'd like to speak with Mr. Bardolino, our laureate, you'll find his tent deep within the base. Feel free to talk to the others while we handle our tasks. We'll catch up once we're done. กล่องสมบัติไม่มีเยี่ยม Like the wind. Faster. คัสซีนไม่ใช่ใช่ Relax, young man. ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลย Life's only just unfurling its sails for you. Why sit there like one of those dour statues in the Order's halls? Don't be afraid to show a little spark. I was just thinking about my future. Is Ragunna truly lost to me forever? Some have found their way back, but under the Order's watchful eye. Is that really what you want? A life without freedom? Listen, you don't need a grand stage to leave your mark. A true Ragunese can turn even a ragged tent into the finest theater. That's what I'm preparing to do. I might be an old man now, but don't let that fool you. I was once crowned with the laurel, you know. You? Are you Mr. Bardolino? In the flesh. Ha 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 ha! As I took my final bow on stage, a bright light pierced through the clouds, shining down from the sky. And then, a radiant laurel descended upon me, and I heard a voice. It was the Sentinel's voice, ringing in my head. I asked them a question that had puzzled me since childhood. The ultimate philosophical riddle. What should I eat tonight? And they answered. The body is the temple of the mind. To keep your mind sharp, do consume healthy food, such as the loris salad. But why loris salad? I was baffled, and the meaning still eludes me to this very day. I've never been quick-witted, though, and the Order's doctrines never quite took hold. Acting,
however. That is where my true passion lies. Just enter. But why did a blessed laureate like you get banished by the Order? Back when I won the laurel, Ragunna was led by the Holy Maiden. She promoted all sorts of grand celebrations during the Carnival, an unceasing tide of revelry. Stages sprang up on every corner of the city, performances dancing through the streets, and shops adorned in vibrant hues. Even on rainy nights, you could still hear music playing in the square. Some performers wove their critiques into their acts. Sharp as she was, the Holy Maiden noticed. She refined city policy with each whisper of dissent. Ah, those were the golden days, my friend. The Holy Maiden once said that if she were to leave this world, เพื่อนของฉัน she'd ค want รั้งห no นึ่งเคยเป็น majestic พระแม่มารี tomb เคยกล่าวไว้ว่าหาก solemn เธอต้อง funeral, จากโลกนี้ไปเธอไม่ต้อง but การ the grandest สุสาน carnival โอหา as her หรืองาน final ศพอัน farewell. เข้มขรึม And then, she really did leave us. The current Primus took her เธอ place, ทิ้งเราไปจริง and in ๆ the จากกระ name แส of น้ำปัจจุบัน mourning the Holy Maiden, issued all sorts of bans on the Carnival. ได้ออกคำสั่งห้าม But is that really what she คา would have วีร wanted? วานทุกประเภทในนามของอะไร The พระแม่ Order's มารี grip tightened, and the Carnival performances were reduced to dull, monotonous shadows การยึด of ครอง their former คำสั่งเข้ม selves. งวดยิ่งขึ้นทำให้คอลดลงเบื่อจำเจของตนในอดีตของพวกเขา One year, I strung a wire from a gondola to the top of the clock tower in ปี Liberty หนึ่งใน Square, ชั้น and another from the เพื่อจาก tower to the เสาลอย Thessalia's ฟ้าไปยัง mansion. ยอดหอนาฬิกาในจัตุรัสเบอร์ตี้ Then, I disguised myself as one of the LaGuardia to fool the acolytes, and climbed to the roof along จาก the นั้นฉันก็ wire. ปลอมตัวเป็นหนึ่งในเรือกาลาเดีย Midway through the Order's performance, I hopped on a wing ray with a cloudcaster, แสด showering ง the เสร็จครึ่งทาง entire ของออเด city อร์ with ฉันก็ขึ้นไป flowers. บนเวทเกียร์พร้อม Yes, it was a magnificent sight. The wing ray soared higher than the acolytes could reach. They couldn't do anything but watch golden pink petals rain from the sky for 3 whole days. They struggled to clean up the flowers from the streets, and it took a downpour to wash them all away. That cloudcaster, adapted from a music van, became the prototype for the one we use on stage today. They struggled to clean Ah, but that's all in the past. To this day, I'm still not sure what crime they pinned on me. Maybe walking the wire without protection? Anyway, I'm just an old relic now. But you lot, you're the main characters of this era. Facing down every obstacle with ยังไงก็ตามตอน fire นี้ in ฉัน your เป็นเพียง bellies. สิ่งเก่าๆเท่านั้น แต่พวกคุณคือ But isn't our Toda fate pala. already sealed? Without the so-called salvation the Order preaches, we're doomed to our banishment. Just lost souls, dying in obscurity. Life is short, and we weren't born just to atone. The Order may banish us, but they can't take away our right to sing. Death is one of many possible ends, but it's certainly not the worst. Perhaps being forgotten is what the Order wanted for us. They want to erase all traces of our existence, grind us into dust and drag us into the abyss.
but we'll fight the tide and live our lives to the fullest. Members of the troop may come and go, but they never truly left us. Their deeds and songs are passed down through the ages. One day, our voices will echo across every land. Our words will reach every corner of the world. And by then, even the tacit discords in the stormy sea will know our names. That's the spirit, boy! Even if I can't earn myself a proper title, I'll become นั่นคือจิตวิญญาณ Rinasci's ของหนู most น้อยแม้ว่าจะไม่สา enigmatic มารถสร้างชื่อให้ legend. ตัวเองได้อย่างเห When มาะ I'm สม gone, ฉันก็กลายเป็น I'll ตำนานที่ leave เรียก behind a coffin ของอา that ลี sings. ชิตาเหมือน Or ฉัน maybe จากไป turn into a คงส่งร้อง lark, เพลงไว้ singing every กลายเป็น day and นกที่ร้อง night. เพลงทุกวันทุกคืนเหรออ๋อเฮ้ย อะไรอะอ๋อลูกโป่ง What say you, Brad? Do you like this stage design? It could be used for this year's carnival. Our little chat reminded me of those good old days. So why not relive that scene I just mentioned? I still remember that famous line. Even without wings, we can still soar to the heavens. Now that you mention it, that is a very good question. Please don't mind him. We like our performances big and bold, after all. อ๋อเกิดอะไรขึ้น That fight with the dragon probably messed with the mountain's stability. If Bardolino keeps moving around up there, it could get dangerous. We need to find a way to get him down, and fast. We might need your help with this. Pero should have some useful items in our box. We've got a cloudcaster that can conjure up some fluffy cloud cushions. They'd make the perfect stairs to reach Mr. Bardolino, or catch him for a soft landing. But some of its parts have been borrowed by other troop members. แต่บางสิ่งสมาชิกคนอื่นยืมไปเอ้ยโอเคโอ้ขึ้นมาก่อนอ้าวต่อไหมเนี่ยเฮ้ย Faster. Oh. Sailors cheer as hearts ignite. Soon we'll break these chains so tight. Set. Oh, hello. I'm writing a sea shanty. Did you know Ragunna Gondolier's songs are usually in 3/4 time? Matches the flow of water when they row. Their strokes go slow dip, quick lift, which fits that rhythm. But for our troop, we use a 4/4 signature with strong and weak beats. It's catchy and perfect for sailors to sing along to as we work together to tackle the waves. Sailors cheer as hearts ignite. Soon, we'll break these chains so tight. Actually, boarding the Pilgrim sail was my choice. I used to compose hymns for the order. That order. Sounds prestigious. But the same old rhythm and lyrics started to wear on me.
Music should be alive. So, I decided to take the pilgrimage, believing I'd find new inspiration from the divinity. You probably already know what the pilgrimage really is. I was foolish to believe the Order's lies. But luckily the troop found me and brought me in. Have you seen any of our performances, perhaps? We don't do those lofty soliloquies that give you existential dread. That doesn't mean our plays are shallow. They're just more hopeful and speak directly to the heart. We do commedia improviso, a style of play that's all about those fleeting, beautiful moments of everyday life. We sing of love that endures, enemies who become allies in the fight against evil. The Order may scoff at such stories, but they're real, human stories. Full of ambition, dignity, and everything that makes us human. Traveling with the troop, I've learned to see the beauty in the small things. And I've met people facing similar and unique life struggles. Only those who walk in the fields can really see how the crops grow. It's the same with music. You can't truly know it until you've listened. That's why I'm always chatting with the crew, gathering ideas for my ballads and shanties. The true rhyme of our time. Sailors cheer as hearts ignite. Soon, with the Cloudcaster. Oh, I use its base as a desk. Our first mate lent it to me so I could write more comfortably. Here it is. Careful, it's heavy. La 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 la. I'd rather be a wild flower, ignored by all in my own power, than a rose that bends and sways, bathed in grace, but lost. Who knows? Ask the Order, and they'll give you 100 reasons. I can't even remember how long I drifted on that pilgrim's sail, but the troop found me just in time and took me in. What's past is past. It's the present that counts. Let go of the bad days and enjoy the moment. This is the way to live, I'd rather be a wild flower, ignored by all in my own. Isn't it obvious? I'm practicing for the Carnival. I'm the troop's soprano and helmswoman. Steering Rena Sita's echo ship isn't just about strength. It's about ฉันเป็นนัก resonating ร้อง with the โซปราโน echoes. และกัปตันเรือของคณะ After years at sea, I've learned that some echoes are sensitive to our songs and will react to them in different ways. The Order warns of sirens lurking in the stormy sea's mists, but they don't scare me. I'll show them who the real siren of these waters really is. I'd rather be a wild flower, ignored by all in my own power, than a rose that bends and sways, bathed in Cloudcaster. It does ring a bell. Here, the resonance unit. It helps me find the right pitch and rhythm. Works like a charm. You should give it a try too. Nice. Come on, fish. Come to my net. Me? Just prepping dinner. The storm's passed, so it's the perfect time for fishing. The captain once told me a secret. The fiercer the storm, the more fish it brings. Sometimes we even see fish swept up by the wind, right? Usually, yeah. But when we dock on an island, the captain and first mate will buy some other food from the locals. Come on, fish. Come to my net. Back in Ragunna, I was just a fledgling fisherman when I accidentally caught an arasti. Turns out, it's a sacred fish.
only meant as an offering to the Sentinel. Mortals aren't allowed to catch it, but it swam right into my net. Not really my fault, was it? Though the Order didn't see it that way. They banished me out here, like tossing a fish onto dry land. Luckily, the troop found me. I can still fish like I used to. Otherwise, I'd probably be dead, or living as a pirate. Though, to be honest, life here ain't too different from a pirate's. Except we're not hunting for treasure, but for smiles and cheers from our punters. Come on, fish! Come to my net. Mấy gì rồi? Gì rồi? Hello, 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 hello. ว่าตอนนี้คุณได้ยินผมแล้วหรือเปล่าครับYeah, I borrowed the reel for me fishing rod. We scavenge all sorts of stuff from the beach and fix them up as needed. Nothing goes to waste. Don't be fooled by appearances. This stuff can be pretty versatile. Good. We have all the parts now. Time to work, Pero. ดีด้วยเรามีส่วนครบแล้วได้เวลาทำงานแล้วโอเคEverything's set for takeoff. พร้อมสำหรับการขึ้นบินแล้วยัง Let's position a cloud cushion beneath Mr. Let's Bardolino. go. Then we'll pop the balloons and bring him down ส่วน safely. นายบาโลนิโลจากนั้นเราก็ไปเป่า Although ลูก we โป่ง might need a bigger cushion. แล้วเราอาจจะมีบอร์ดแสที่ใหญ่กว่า The ก็ตาม Cloudcaster's resonance unit responds to song. The louder our singing, the more หน่วย powerful the เรโซแน effect. นซ์ของ In กา that สโตเลอ case. ร์เสียงเพลงนี้ยิ่ง All right, เพลงด้วยดัง friends, เท่าไหร่ old and new, เอฟเฟกต์นี้ come ยิ่งทรง and พลังมาก join ขึ้น this เท่า sing-along. โอเคขึ้นเวทีขึ้นได้ไหมอ่ะFaster. อ้าวเสียงเบาไปเลยว่ะ There, there. Off you go.
ค่าของไม้หรอก็ปรับน้อยหมดเลยนี่หรอ There. Off you go. โอเคTime for replacements. เสียงเบาไปสงสัยต้องพูดที่ดังโอเคเรานั่งไงต่อนะเรามาทำลายลูกโป่งโอเค Nice. Almost done. อ๋อจริงด้วยอ้าวเฮ้ยเรียบร้อย Thank you, dear thank you girl. ขอบคุณมากเลย You helped me ที่ช่วยยิง complete ลูก this โป่งให้ performance and fulfill one of my dearest การ wishes. แสดงสำเร็จรุ่ร่วง Please, เติมเต็มความปรารถนา I'll ของฉัน gladly give you ก้าว my ของฉัน most อย่างหนึ่งได้โปรด prized เถอะ possession. ฉันมอบสิ่งที่มีค่าที่สุดของฉันด้วยความยินดี อะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมีคนมายิงช่วยใครเอ่ยเอ๊ะอ๋อ Apologies for my Okay. late arrival to such a magnificent Oh. performance. คา Did I miss anything? คอร์ต้าอ๋อ Oh my. What an honor to witness โอ้ the พระเจ้า beauty ช่าง of เป็น our เกียรติเหลือเกิน generous ที่ได้เห็นความ benefactor. งามของผู้ใจบุญของ Thank you, ขอบคุณ my lady, for rescuing this humble soul in ต้อง his การความช่วยเหลื moment ออะไร of ไหม need. You Feel it. flatter me. The family's protection extends คุณ to all who ประจบ stand ชั้น by ควา us. มคุ้มครองครอบครัวขยายถึงคุณ Might I say what a pleasure it is to see you again, Miss Carlotta. You have my heartfelt ฉัน gratitude. บอกว่ายินดีมากที่ได้พบคุณอีกครั้งนะคุณคาร์ลอตตา Is everything going smoothly with your family, Miss Carlotta? ครอบครัวคุณ Yes, เป็นยังไง thank บ้าง you. The order's scheme was uncovered as planned. Uncle Capulet was rescued, and grandfather has handled the rest. I still owe you thanks for improvising with me ข in อบ front คุณ of that priest. ที่ร่วมแสดงกับฉันต่อนะ บาทหลวงคนนั้น ต่ออะไรเดียว อย่ากังวลเลยความช่วยเหลือของคุณช่วยชำระหนี้ของคุณได้มากกว่าเท่านั้น นั่นคือสิ่งที่ฉันควรพูดคุณคอยช่วยเหลือฉันเสมอไปว่าฉันจะรู้หรือไม่ก็ตาม You've got a sharp mind. No pain, no gain, as grandfather คุณมี used จิต to ใจที่ say. เฉียบแหลมไม่มีความ I'm เจ็บปวด pleased ไม่มี we're กำ on ไร the เหมือน same page. ที่คุณปู่เคยพูด Your kindness is much appreciated. ซาบซึ้งใน Montellis ความ won't ปรารถนา forget this. ครอบมอนเทล In ลี่จะไม่ return, ลืม I'll สิ่ง share นี้กลับมา everything I know. ต่อเลยเหรอดังนั้นคำสั่งดังกล่าวถึงได้มุ่งเป้าที่กลุ่มคุณฉันก็ได้เรามีศัตรูร่วมกัน I believe you've noticed that the Order has been undermining the family under the guise of its doctrines. Alienation, monopolization, just a few tricks up their sleeve. Their true motives, however, run deeper. Their alliance with the Fraxidus speaks volumes. While we don't know the full พันธมิตร extent of มือ their conspiracy, one thing ขอ is งคุณ clear. กับ
ฝาดค Their ง sights are บ่ง set บอก on อะไร this ได้ year's มาก carnival. มาย แม้ว่าเราจะไม่ทราบขอบเขตทั้งหมด The carnival is likely where you'll find clues about the Rover. Sentinel. เป็นสถานที่เอ่อ Legend has it that the Sentinel, Imperator, has been secluded in the heavens. ตำนาน Cut เล่า off ขาน from the กันว่า mortal realm. เซนติเนล The last จักร record พร of ร the ดิได้ Sentinel แย is ก from ตัว the ออกจาก carnival โล a กมนุษย์และ decade ไป ago. โดดเดี่ยวบนสวรรค์ทักมีขึ้น At that time, the entire city was shrouded in mist. Ghosts roamed the streets. A dragon เมืองทั้งเมือง roared ปก from คลุม the ไปด้วยหมอก sky, and a สี sea พรางผู้ behemoth ผีเดินเพ่น raged, พ่านอยู่ summoning ตามต้นไม้ towering มัง waves. กรข้ามคานจากท้องฟ้า The และ land ยักษ์ clues ทะเล come อา to ละวาด mind. เรียกคลื่นยักษ์ขึ้นมามีเบาะแสใดๆเข้ามาในหัวบ้างไหมโอ้โหเบาะแสเหรอ อะไรอะเรียกเบาะแสดิเอามังกรก่อนเลย The Order has allied with the Fraxidus to control the dragon. From what I saw when I คำสั่งได้ connected ร่วม with มื its อกับ frequency, ฟาสตอเพื่อ they might ควบ be คุมมัง planning กร to จากนั้น command สิ่ง it ที่ to ฉันเห็น attack ได้เชื่อมต่อ Ragunna กับ during ค the วามถี่ของ carnival. มัน พวกเขาอาจจะกำลังวางแผนที่จะติดต่อ After the Tacit Discords took over this isle, the Order used them as an excuse to forbid any entry. หลังจากที่กลุ่ม Might be their way แท of สดิสคอ concealing ร์ด the เขายึด dragon's ครอง existence. เกาะแห่งนี้ก็ออเดอร์ก็ But ใช้ without the Lycoris, the Dragon of Dirge is now off the table. แต่หากไม่มีลูซิคอร์แล้วมังกรแห่งดิงเกอร์ก็จะไม่สามารถใช้ได้อีกต่อไป At that time, the entire city was shrouded in mist. Ghosts roamed the streets. A dragon ชาว roared ทั้ง from เมื the อง sky, ถูกปกค and ลุ a มไป sea ด้วยหมอก behemoth ผี raged, สางเดินเพ่นพ่าน summoning ไป towering ทั้ง waves. ในบนถนน Do มังกร any คำรามจาก clues ท้อง come ฟ้า to และ mind? สัตว์ยักษ์แห่งท้องทะเลอาละวาดเรียกคลื่นสูงตางานเบาะแสใดๆก็เข้ามาในใจบ้างไหมเบาะแสเหรอเบาะแสที่เกี่ยวกับราชินีนะ The mist might be coming from the remnant clouds in the Nimbus Sanctum. Lorelei has the power to purify and control them, but the พออัพ Fraxidus interfered. จากกลุ่มเมฆแห่งเศษซากในโอลิมปัสแสงถ้ำ Remnant clouds corrupted by evil will disrupt Echo's frequencies. If the mist had spread to the city, it would have stirred the echoes into chaos. เมฆที่เหลืออยู่ซึ่งถูกความชั่วร้ายทำลายรบกวนความถี่ของเอ็กโกนอสหมอกนั้นแพร่กระจายไปทั่วเมืองมันคงทำให้เอ็กโกนอสเกิดความโกลาหล We are lucky that you and Zani, along with that acolyte, awakened Lorelei in time. เราโชคดีที่คุณ prevented the mist และซัน from นี่ spreading รวม and ถึงผู้ diverted ช่วย the คนนั้น waveform. ตื่นขึ้นมารอเลยไทย The Fraxidus ท่านเวลา will still คุณ be ปก licking หมอก their ไม่ให้ wounds. แพร่กระจายและหลีกเลี่ยง At that time, Oh. the entire city was shrouded in mist. Ghosts roamed ใน the เวลานั้น streets. เมืองทั้งเมือง A ถูกปกคลุม dragon ไปด้วยหม roared อก from the สี sky, and a sea สาง behemoth เดินเพ่นพ่าน raged, ไปทั่ว summoning ทัน towering ใดนั้นมังกร waves. ก็คำรามจากท้องฟ้า Do และ any สัตว์ยักษ์แห่ง clues come to ท้อง mind? ทะเลอาละวาดเรียกคลื่นสูงระหว่างมีเบาะแสใดๆเข้ามาในใจบ้างไหมต่อเลย The Montelli traders used Lycoris in experiments to turn echoes back into Tacit Discords. If they were successful, พวกทรยศอย่าง the ghosts seen 10 years ago may have Montelli also been ใช้ created this way. ไลท์ครายในการทดลองเพื่อเปลี่ยน Echo กลับมาสู่ Test Discord หากพวกเขาประสบความสำเร็จผีจะเห็นเมื่อหลาย10 ปีก่อนอาจจะถูกสร้างขึ้นมาในลักษณะเช่นนี้กัน Ghost is just a dramatic name given by the Ragunese for tacit discords. They look nearly identical to echoes, especially in the mist. Ghost เป็นเพียงชื่อชาวลากุนเนซีตั้งให้กับทาเซดิสคอร์ดพวกนั้นดูเกือบจะเหมือนเอ็กโคเลยโดยเฉพาะในหมอก With your help, Grandfather has thwarted their plan. No corrupted echoes will ผู้ appear ช่วยเหลือ at คุณ this ปู่ year's ได้ขัดขวางแผ carnival. นของเขาวีล่าประจำปีนี้ At that time, the entire city was shrouded in mist. Ghosts roamed the streets. A
A dragon roared from the เวลา sky, ทั้ง and เมื the องก็ sea ปกคลุม behemoth ไปด้วยหมอก raged, ปีศาจเพ่นพ่าน summoning ไปอยู่ทั่ว towering waves. คำรามจากท้องฟ้าสัตว์ยัก Do ษ์แห่ง any ทะเลอาละ clues วาด come to mind? คลื่นสูงตะการใดๆในใจบ้างไหมThe remnant cloud spreading, experiments to turn echoes, and the dragon's manipulation. The Order plans to เมฆเศษซาก recreate ที่ these แผ่ขยายไป disasters ทดลอง at เพื่อ this เปลี่ยน year's สี ceremony. สะท้อนและการคำสั่งวางแผนภัยพิบัติเหล่านี้ขึ้นมาใหม่ในพิธีกรรมปีนี้ The Order and the Fraxidus are allies. To prevent the Carnival's sabotage, we must stop them. But ออเดอร์ what is their motive? ซีดัสเป็นพันธมิตรกันป้องกันก่อวิศวกรรมแล้วหยุดพวกเขาแต่พวกเขามีแรงจูงใจเอาอะไรกันนะคำสั่งนั้นมีทางเลือกที่ชัดเจนว่าจะไม่ฟื้นคืนงานคอนเวลมีเหตุอันใดที่ออเดอร์ต้องปล่อยให้งานนิวันเกิดขึ้นThe Primus called it a divine punishment and took the opportunity to appear as a savior. A perfect way to กำลัง build โทษของพระ legitimacy. เจ้าจะถือว่าโอกาสปรากฏตัวในฐานะผู้ The ช่วย Order ให้รอ relies ด on the people's faith in the Sentinel. With the Sentinel's 10-year absence, faith in the Order has waned. They must be desperate to restore that trust. คำสั่งนี้ต้องอาศัยความศรัทธาของประชาชนที่มีต่อเซนติเนลเมื่อเซนติเนลหายไปนานถึง10 ปี ความศรัทธาที่มีต่อคณะประสงค์ก็ลดน้อยลงพวกเขาคงต้องพยายามอย่างหนักเพื่อฟื้นคืนความไว้วางใจนั้น It is for this reason that the Order has been forced to revive the ด้วย festival. เหตุนี้จึงมีคำสั่งให้แก้ไข Let's consider the implications. If the Carnival proceeds unhindered, พิจารณาถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นหากงานวิวาดำเนินต่อไปโดยไม่มีอุปสรรคใดๆจะส่งผลกระทบต่อคณะประสงค์อย่างไรขึ้นมา the current Primus claims to be the enlightened one, the Sentinel's resonator. However, based on the prophecy we found in the ruins, this role is meant for the young maiden who is destined to heed the divine oracles during the Carnival. The Carnival is the only time humans can directly communicate with the Sentinel. Normally, it's the Primus who conveys the Sentinel's words. A successful Carnival offers a chance for citizens to meet the Sentinel in person. But for the Primus, and possibly the Order, it poses a threat if they've been fabricating the ได้พบกับ oracles. เซนติเนลเมื่อเป็นการ To สำหรับไพ sabotage it มัส while still maintaining their authority, they partnered with the Fraxidus. อำนาจตนไว้พวกเขาจึงร่วมมือกับฟัสติดัส The Fraxidus will cause The chaos Fraxidus, during the Carnival, and the เกิด Order ความ will กลาหล swoop ใน in ช่วง as the เทศกาล saviors, นิ restoring วา public และ trust ออ just เดอ as ร์ they เข้า did มาเป็นผู้ before. กอบกู้และฟื้นฟูนี่ So far, you've helped us crush 3 of their schemes. But one remains. ถึงตอนนี้คุณอาจจะช่วยทำลายพวกเขาไปแล้วแต่3 แผนต้องมีเพียงแผนเดียวที่ยังคงอยู่ อะไรเอ่ยทำลายกระแสน้ำเหรอ We have evidence that the Cetus is being manipulated, and the Fraxidus are setting up their final plan. With their whereabouts unknown, we'll need to adapt our strategy as the Carnival unfolds. From what I've noticed, you're not one to act passively or pin your hopes on others. You prefer to strike ไม่กับ first คน and steer events in your ชอบคน favor. ที่โจมตีก่อนควบคุมเหตุการณ์ไปตามที่ตัวเองต้องการ Winning the laurel might give you the chance to talk with the Sentinel. อ๋อ The Sentinel's resonator may also be present. So, เซนติเนลอยู่ด้วยดังนั้นอะไรคุณได้ช่วยฉันมาจนถึงจุดนี้แล้ว Our aim has always been clear.
to restore the Carnival to its former glory with a performance for the ages. If the divine truly exists, would they wish to see their people living without ชีวิตโดย freedom? ไม่มีพระเจ้า Or หรือ witness a ไม่ festival twisted into a tool for tyrants? มีอยู่จริงจะปรารถนาที่จะได้เห็นคนตน If we ใช้ชีวิ win ต the laurel, we'll show that such punishment is absurd. But if that's truly their design, we shall break those divine shackles ourselves. เป็นเรื่องไร้สาระแต่หากนั่น Whether เป็นจริง divinity exists or not, we will fight for Ragunna's freedom, where everyone has the right to live and pursue a future of their own choosing. The Montellys share this vision. Only in a free society can a fair and open market ครอบ thrive. ครัวมอนเทสมีวิสัยทัศน์ที่สังคมเสรีเท่านั้นตลาดที่ยุติธรรมกว้างกว่าเติบโตได้ The troop alone is too weak. อ๋อ The family is under close ข watch นาด and เพี our ยงเป็น enemy hides ค in ณะ the เดียวกัน shadows. แต่อ่อนแอเกินไปครอบค We รัวอ need ยู่ภาย your ใต้การดูแล strength อย่าง to find our way ใกล้ชิด forward. และศัตรูเราก็ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดเราต้องการความแข็งแกร่งของคุณ เพื่อค้นหาวิธีเดินไปข้างหน้าด้วยเป้าหมายเดียวกัน Thank you. ขอบ I'm คุณ pleased we've reached an agreement once more. ดีใจที่เราสามารถทำข้อตกลงกันได้ All right. What should we do now? Any plans? Since the Order intends to sabotage the Carnival and incite chaos amongst the guests, confronting them directly only plays into their hands. You've seen the troops' unique approach to combat, haven't you? That's precisely why we're allies with them. We will turn คุ any ณเคยเห็นแนวทาง disturbances การต่อ into สู้ a เป็นเอกลักษณ์ขอ theatrical งคณะแล้ว performance. ใช่ไหมนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมพลนี้กับพวก I เรา can เรา see จึง our เปลี่ยน friend สิ่งลบ here ใด is still ๆให้ a bit กลายเป็นการแสดง confused. ของละค No ร worries, my dear girl. We'll have a quick rehearsal before the carnival begins. Speaking of which, Ms. Carlotta, would you honor us by joining our performance? ให้เกียรติเราด้วยการร่วมการแสดงกับเราไหม I do have some stage experience, though ซ้อมได้บ้าง I must confess I may be a bit out of practice. คำแนะนำจากคุณ We don't know what challenges we'll face, Okay. so your help will be needed, Miss Carlotta. Plus, it's a chance for you to get to know our methods. If you insist. มีโอกาส Wonderful! วิธีการด้วย As the festivities continue, if you're both ready, please join us on the stage สุ of ดยอด the นี่ troop งาน line. เฉลิมฉลองการดำเนินต่อไปทั้งคู่พร้อมแล้วโปรดขึ้นแสดงเวทีกันอ๋อโอเคเฮ้ยเอา Like the wind. เฮ้ยเอาเกือบตก Our rehearsals are rather straightforward. No scripts, just pure intuition and our senses guiding us. That's what makes Commedia Improviso truly come alive. For our improvised comedy, we start with a theme. From there, we build our lines and act on the สำหรับการแสดง fly, แบบ responding to the ต้นสด unfolding เรา show เริ่ม and ต้น audience reactions. ด้วยทีมจากนั้นจึงสร้างและการแสดงการโดยการตอบสนองต่อการแสดงที่เกิดขึ้น และปฏิกิริยาของผู้ชม But with the limitless capacity for human creativity at play, the plot can sometimes veer into the ความสามารถในการสร้างสรรค์ของมนุษย์ได้ขีดจำกัด To prevent things from spiraling too far, we set an anchor for the performance. Pardon my interruption, but I'm quite curious. What sort of bizarre plots have you encountered? ฉันอยากรู้มากคุณเจอเรื่องความประหลาดนี้อะไรบ้าง Well, something like a humble craftsman from a small town sets sail on a rainy night, stumbles upon ancient ก็ประมาณ ruins, ว่าช่างฝี is มือผู้ต่ำต้อยจาก reincarnated เมือง with เล็กๆล่องเรือไป superpowers, ใน and then decides to conquer the galaxy, becoming the Emperor of the Stars. อ๋อ So, we draft a basic outline that assigns roles and guides the นี่กำ plot's หนดบ direction. ทบาทนั้นกำหนดทิศทางโครงเรื่อง
And this time, our outline is: a kingdom is attacked, monsters run rampant, and the Demon King has kidnapped the ครั้ Holy งนี้ Maiden. เราก็คง A few สร้างคือ brave อาณาจักร heroes ถูก accept โจ the มตี minister's สัตว์ประ quest ห to ลาด defeat เพราะ the ว่า Demon รา King ชา and rescue her. ปีศาจลักพาตัวหญิงสาวศักดิ์สิทธิ์ไปเป็นฮีโร่ผู้กล้าหาญไม่กี่คนยอมรับรัฐมนตรีเพื่อความปราบราชาปีศาจและช่วยเหลือเธอคลาสสิกจริงๆไม่ต้องสงสัยเลยฟังดูเป็นการประจนภัยคลาสสิก This outline holds special meaning. We want to pay tribute to the play once performed by the Blessed Maiden herself, which was also about a หญิง hero สาวได้รับ facing a พรเป็น demon เรื่อง king. ราวเกี่ยวกับวีรบุรุษเผชิญหน้ากับราชาปีศาจ Good people have their wishes fulfilled. Heroes appear in a time of crisis. Justice triumphs over evil. คนดี And ที่มีความ united ปรารถ friends นา are จริงที่ฮีโร่ปรากฏ undefeatable. ตัวในยามวิกฤตยุติธรรม ความชั่วร้ายและมิตรสหายสามัคคีกันไม่มีวันแพ้พ่าย This is the tale the Blessed Maiden once told. And it's a universal story we want to portray. พระแม่ลีเคยเล่าขานและเป็นเรื่องราวสากลที่เราอยากถ่ายทอด To me, the world is a stage, and performing is much like combat. Coordinated movements, quick thinking, sharp การต่อสู้ reflexes, การเคลื่อนไหว and และการ above all, trust in your เร็ว allies. ปฏิกิริยาเฉียบคมและสำคัญที่สุดก็คือวางใจให้ทางพันธมิตรของคุณ What I'm getting at is that you both are very skilled and capable. We don't have many do's and don'ts. So relax and คือพวก express คุณ yourselves freely on ทั้งคู่มี stage. ความสามารถและทักษะที่ยอดเยี่ยมเราไม่มีสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำมากมายนักดังนั้นผ่อนคลายและแสดงออกอย่างอิสระบนเวทีสิ This rehearsal is to help you get familiar with basic stage movements, techniques, and the troupe ครั้งนี้ style, เพื่อช่วย and to คุณ build good rapport. คุ้นเคยกับการเคลื่อนไหวบนเวทีและเทคนิครูปแบบคณะรวมถึงสร้างความสัมพันธ์ที่ดี Exactly. I'll handle the stage lighting. Brant will narrate, and the rest will take on the role of the audience. ที่แบนขยายเดี๋ยวจะทำเป็นที่ผู้ชม If you're ready, let's begin. Everyone, a big round of applause to welcome the Rover and Miss Carlotta on stage. All right. Next, I'll spin the prologue of our tale, setting the scene for how our brave heroes แนะ first นำเรื่องราว crossed เราที่เตรีย paths. ม ถึงฉากที่เราก็หาเราได้พบกันครั้งแรก Once upon a time, a hero roamed the world. Undaunted by the lack of a เดินทางไป divine ทั่วโลก vessel, เพื่อไม่หวั่น she ไหวและ embarked ศัก on ดิ์สิ a ทธิ์เดินทาง perilous เส journey นออัน across ตรายข้าม tempestuous ทะเลอัน seas. อะไรอะอันโมสมเหรอ Alone in the dark, a young girl of untethered spirit soared against towering barriers with wings of หญิง defiance. สาวผู้มีจิตวิญญาณโบยบินล่องลอยโบยบินฝ่ากีดขวางระหว่างหานปีกแห่งการท้าทาย The winds of fate brought them together. As the world teetered on the brink of absolute darkness, they found solace in each other's gaze. อ้าวช็อตฟิลเลยงานนี้ Together they became unshakable allies, standing strong against the tides of fate. พันธมิตรนั้นคงยืนหยัดต่อสู้อ้าวเฮ้ยเอ๊ะ Even if light were to fade from the world and the stars cease to shine, เอ้ย they would still blaze like the sun ดี forever. เอส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดไม่ทันเอสW อ๋อ W อ๋อเอ้ยเอสดีอ๋อดีดีเอ้ยเบสบาร์โอเคเอ้ยเกือบกดไม่ทันอะไรอะ Bravo! Bravo! Seeing your chemistry, I decided to take a little creative liberty with the story. Anyway, it didn't stray too far from the outline, right? The thrill of improvisation is in its unpredictability. There's always a rush of excitement with every twist and turn. Your movements were seamless, elegant, and powerful. I'm confident you'll shine at the carnival. Thank you. It was all thanks to you. You inspired me and kept my spirits high. You'll master it in no time, I'm sure. All right, that's enough for today. Let's save the grand reveal for the carnival. Oh, and speaking of which, there's still something we need to prepare for you, isn't there? You mean the essential item for the carnival performance? คุณหมายถึงสิ่งสำคัญที่ก้อนแสดงในนิวาชาติไหม Don't worry. I've taken care of everything. Oh, so it's handled then. I can't wait to see it. I have a small gift for you. Let's head back to Ragunna together, shall we? Where's that? Yeah, maybe okay. Okay. Please, follow me. Where are we going? Please allow me to keep that a secret for now. I wouldn't want to spoil the surprise. But here's a hint. You've been there before. Oh, dear Lady Carlotta, thank the Sentinel you are finally back. I was just about to close up shop to prepare for tomorrow's carnival. โอ้เลดี้ลอตตาที่รักขอบคุณเซนติเนลในที่สุดคุณก็กลับมากำลังเปิดร้านเตรียมสำหรับคาร์นิวัลพรุ่งนี้ You have completed my request, haven't you? ฉันสำเร็จแล้วใช่ไหม Of course, Lady Carlotta. You should have more faith in my skills. คุณมีศรัทธาในทักษะ Here ฉัน you มาก are. นี่คุณอยู่ตรงนี้ของคุณ A small token of my appreciation. Abby, I have something for you as แอด well. ดี้ฉันมีบางอย่างจะมอบให้คุณเช่นกัน Wow, really? I อ้าว get a โผล่ gift หน้ามาแล้ว too? You're so nice. ไหนดูดิอะไร Ah, so that's why Lady Carlotta was so insistent on using only the finest ลอตตา materials and จึงยืน meticulous การที่จะใช้ craftsmanship for this เฉพาะวั piece. สดุที่มีฝีมือประดิษฐ์ For a moment, I feared she lost faith in my skills and was plotting to hand over the shop to เชื่อ someone มั่นของฉัน else. เลยวางแผนมอบร้านให้กับคนอื่น Now I see why this little creation was so important to you, Lady Carlotta. อย่างน้อยๆก็ถึงสำคัญของคุณมากนะเลดี้คาร์ลอตตา
Nyala, you do have a flair for dramatics. แล้วคราวนี้เอาละทำไม Why ไม่ didn't you unwrap แกะมันออกล่ะอ๋อหน้ากากนี่ This is แม่เจ้าโอ้ยหน้ากาก I took the liberty of having Nyala custom make this mask ข based ออ on นุญาต my ให้ impression of you. นาเรียทำหน้ากาก I hope it ตาม suits แบบ your ที่ฉัน taste. มีคุณต่อคุณฉันหวังว่าจะถูกใจนะตอบว่าอะไรวะอ๋อขอบคุณแล้วกัน thank you โอ้ lower I'm pleased you like it. ฉันดีใจที่ชอบมัน The carnival is a splendid reverie, and the mask is its passport. May it help you ต้อง navigate การ the หวังว่าคุณช carnival มเท with ศกาลบาง ease, อย่างและเพลิดเพลิน and ไปได้อย่าง let เต็ you มที่ enjoy it to your heart's content. อ๋อ We will, for sure. อ๋อ May I take a bit more of your time? Walk with me through Ragunna ฉันขอเว tonight. ลาคุย I อีก have สักหน่อย some ได้ไหม additional เดินไปกับฉัน information ที่ to เมือง share with you. ลากูน่าคืนนี้ฉันมีข้อมูลเพิ่มเติมอยากจะแบ่งปันกับคุณอะ Ragunna. อะไรอะอ๋อหน้ากากเฮ้ยใส่ได้แล้วยังไงต้องเปิดขอแคปเก็บไว้หน่อยเฮ้ย The sapphire shines light. อ๋ออ๋อนี่ไงเดี๋ยวมาดูโลเวอร์ดิ The experiment begins. Let me be there for everyone อ๋อนี่ไง as we head toward our shared future, leaving the past โอ้ behind. ดูหล่อสวยเท่ขึ้นเยอะเลยเฮ้ยงั้นเอาโลเวอร์มาเล่นด้วยเลยถ้าจะขนาดนี้แล้วแหมที่ประเภทตำกินละเอาฉากรีบมาใส่แทน Plan แล้ว with convention, then conquer by ingenuity. โอ้หล่อขึ้นเยอะเลยใช่ There was a time when the currents swept us into the jaws of uncharted waters, where relentless storms and voracious เคยมี waves ช่วงเวลาหนึ่งกระแส awaited. น้ำพัดพาเราไปใน But ปา after กของ weathering such น่าน trials, น้ำ they ที่ revealed to ไม่ us มี a ใครเคย hidden สำรวจมาก่อน gem, ซึ่งพายุกระโหมหนำ the และคลื่น shores themselves. กระโหมหนำกำลังรอเราอยู่แต่ผ่านพ้นการทดสอบดังกล่าวก็ได้เปิดเผยอัญมณีที่อยู่ในที่ซ่อนอยู่ให้กับเราดังนั้นคือชายฝั่งนั่นเอง My family has always been drawn to the thrill of a new voyage. One stormy night, fate decided ครอ to บครั play ว a hand. ฉันมักจะตื่น What เต้ we นกับการเดิน discovered ทาง there ครั้ง on ใหม่ that island, เสมอใน the คืนหนึ่งมี technology พายุ and ฝน novel โชคชะ ideas ตาก็เล่นตลกกับเรา was สิ่งที่ nothing เรา short ได้ of a blessing in ค้นพบ disguise. ที่บนเกาะนั้นก็คือเทคโนโลยีและแนวคิดใหม่ๆถือเป็นพรอันล้ำค่าที่แฝงมาในความโชคร้ายเหรออ๋อ There exists only one relatively safe route from the Black Shores to Ragunna, a path known solely to the Montelli family. มีทางเดียวที่ค่อนข้าง As จะ long ปลอด as you ภัย stayed แบ็ก on ช this อ course, ไปยัง you were ตั้น bound to ครอบ encounter ครัว the truth. มอนเทเล่ที่รู้จักตราบใดบนเส้นทางคุณเราก็ค้นพบกันแน่นอน My family has always been drawn to the thrill of a new voyage. One stormy night, fate decided to play a hand. What exactly? When we heard the Black Shores were hunting for a legitimate entry into แบ็กชอ Ragunna, I thought, why not bring them into our little venture? Hence the invitation. อ๋อ
My family has always been drawn to the thrill of a new voyage. One stormy night, fate decided to play a hand. What we discovered there on that island, the technology and novel ideas, was nothing short of a blessing in ฉัน disguise. ตื่นเต้นกับการเดินทางนี้ครั้งถือว่าเป็น Our intentions might not be as grandiose or ominous as you think. We seek liberation, and to achieve it, we're pursuing the ที่คุณ truth คิด behind เราแสวง Ragunna หา City's การปลด origins. ปล่อยเพื่อบรรลุสิ่งที่เราแสวงหาความจริงเบื้องหลังต้นกำเนิดเลนนาเคีย Legend has it that when people first arrived on this island, Genesis Nexus was already here, welcoming them. The prevailing belief is that the Sentinel gifted us this technology, and despite nobody ever seeing the Sentinel in person, we talk with them through supposed telepathy. คำแพร่หลายคือว่า Notice เทคโนโล anything ยี strange นี้ให้ about กับ that เราและ story? เคยเห็นสเตลเนอร์ส่วนตัวเลยเราสามารถพูดคุยกับพวกเขาผ่านทางโทรจิตได้สังเกตเห็นอะไรแปลกๆที่เกี่ยวกับเรื่องราวฉันบ้างไหมเชื่อสติเนลสัญญาณแรกTerminals conjure up echoes, and the Genesis Nexus allows the Ragunese access to common echoes. If the Genesis Nexus was present when the first settlers arrived, who built it? And really, if no one's ever laid eyes on the Sentinel, how can we be so sure that statue really represents them? It seems to me the Order might have spun us a tale, hiding the true origins behind their grand myths. No, we have no ambitions to rule or to renounce our faith. And really, this city should not be ruled by any one entity. The hour grows late. I have arranged accommodations for you at Palazzo Grotta in the south. Let us walk there together, and I can share a story along the way. Think of it as a bedtime tale. I learned it from the troop. It's about Fleur de Lis, the Blessed Maiden. Once, the Blessed Maiden was just a simple peasant girl. During the Sentinel's gratitude rite, the young Fleur de Lis managed to sneak past the guards and drink the sacramental wine. ได้รับพรเป็นเพียงชาวนาธรรมดาคนหนึ่งแต่ปิติของผู้หลุมเหล่าโฟเดอร์ลีผู้เยาว์สามารถแอบคุ้มครองไว้ศักดิ์สิทธิ์ได้ทุกหยด Perhaps it was the intoxicating wine in Eggletown, or simply her lack of experience บาง with ทีอาจจะเป็น spirits. เพราะในเมือง But she soon เอ found กลา herself quite ทำ drunk. ให้เมาหรืออาจเป็นเพียงเธอประสบการณ์เรื่องสุราแต่ไม่นานเธอก็เพราะว่าตัวเองเมาอย่างนั้น Swaying on her feet, she ascended the ceremony's grand platform, lifted her threadbare ขึ้น dress, ไปบนแท่น and พิ began ธี a rather อันยิ่งใหญ่ ungainly ยก dance. ชุดเก่าๆและเธอขึ้นเริ่มต้นรำอย่างสวยงาม Seizing the sacred horn, she played a carefree folk tune, dodging the guards and ศัก weaving ดิ์สิทธิ์ through และ the ผู้เล่น crowd เพลง with นี้พื้น surprising บ้าน agility. อย่างสบายใจหลบทหารคล่องแคล่วน่าประหลาดใจ Remarkably, the crowd, as if drawn by an unseen force, ถูกดึงดูด followed พลั her งที่ lead, มองไม่เห็นเดินตาม transforming the solemn การนำของ ceremony เธอ into ส่ง a ผลให้พิ wild ธีเคร่ง parade of คืนนี้กลาย cheers เป็น and ขบว revelry. นแห่ที่เต็มไปด้วยเสียงโห่ร้องความสนุกสนาน Naturally, the Order was less than pleased. The pilgrim sail did not yet exist, so Fleur de เรือไม่ Lis มีอยู่ faced ดังนั้น 3 days of โฟเดอร์เผชิญ confinement. กับถูก During จอง that จำเป็น time, เวลานะ she used เว her ลา prison 3 วัน walls as ใน a ช่วงเว canvas. ลานั้นเธอกำแพงคุกของเธอเป็นผืนผ้าใบ That unforgettable day of disordered revelry left a lasting mark
on all who witnessed it. Is it not remarkable? A rebellious girl, chosen by the Sentinel to become the Blessed Maiden. If the Sentinel indeed permitted such a girl to serve as their spokesperson, it suggests that all this joyous revelry is not something they disdain. Perhaps they too enjoy poetry, painting, tears, laughter, romantic tales of knights, and dancing amidst crowds, much like ourselves.เอ๊ะตอบว่าอะไรวะฉันเชื่อเหมือนกันความศักดิ์สิทธิ์นั้นอยู่เหนือความเข้าใจเราเสมอสุดทีเดียวยังไง The people of this island came from diverse civilizations now lost to time. But through plays and tradition, they sought to preserve memories of their ผู้ heritage. คนเมื่อก่อนนี้มีจากอารยธรรมที่หลากหลายที่สูญหายไปตามกาลเวลาแต่ผ่านการแสดงประเพณีพวกเขาพยายามที่จะรักษาความทรงจำเกี่ยวกับมรดกของตนเอาไว้ In the past, while the clash of cultures led to conflict, the Ragunese united through faith, restoring ในอดีต balance แม้ว่า even if ความขัดแย้ง precarious. ทางวัฒนธรรมนำไปสู่ความขัดแย้งแต่ชาวลากุนเนซีก็สามัคคีกันด้วยความศรัทธาฟื้นฟูสมดุลแม้ว่าจะไม่มั่นคงก็ตาม To maintain this unity, we've always needed both a sentinel and a play based on a เพื่อ shared รักษาเอก legend ภาพ that นี้ gives ไว้ us จำเป็น roles. ต้องมีทั้งเตเนลและตามนั้นซึ่งมอบบทบาทให้กับเรา Yet this play has endured for so long that we've become defined by our roles. อย่างไร Noble, ก็ตามละครเรื่อง commoner, นี้ดำเนิน believer, มายาว merchant. นานเราถูกกำหนดโดย What บ was ท meant บาท to เช่น unite us now สามัญชน stifles ผู้ us. ศรัทธาพ่อค้าสิ่งที่เคยใจจะรวมเรากลับเป็นสิ่งที่กีดขวางเรายังไงอะอดีตการปลดปล่อยคือปัจจุบันNow, we yearn for a day when we can truly set aside our titles and positions, express our true selves, and join together in celebration. Yes, born from hope and idealism, it reminds the Ragunese of our initial vision of equality and freedom. It also affirms our true worth. While the Order's true intentions remain unclear, we are certain their influence has already eroded the very foundations of our society. People revere the divine figure the Order has constructed, yet they also live in fear of punishment. Legends become accomplices in fostering ignorance, and faith becomes the loyal executioner of cruel punishment. An invisible cage has trapped us all. Speaking of freedom within a cage is absurd. Fear and ignorance are our foremost enemies. This year's carnival will spark a flame fierce enough to burn down that cage. Rest well. And tomorrow, we shall take the stage นี่ together เรา at จะ the ขึ้นเวทีร่ว carnival. มกันที่งาน
เคได้ Good night. Good night. May your dreams be sweet. โอเคจริงด้วยโอ้มีแจกอีกเหรอโอ้ดีจังเลยมีอีกโอ้มีเยอะเลยมีกดล็อกให้ยังอ่ะอันนี้ไงมันต้องเล่นให้จบอ่ะกี่โมงอ่ะบ่ายสามแล้วเหรอเดี๋ยวนะ Let me be there for everyone as we head toward our shared future, leaving the past คือดาบ behind. ไม่ใช่นี่หว่าไม่ดีมีดาบอื่นไหมฮะกำLet me be there for everyone as we head toward our shared future, leaving the past behind. วอลได้ Welcome. Lady Carlotta already notified us of your arrival. We are prepared to check you in whenever you're ready. Very well. I'll escort you to your room immediately. After you been Wow! Is this Oh. real? Pinch me! I can't believe how different everything looks. So this is the carnival, huh? Yeah! นี่มันของจริงหรืออีกฉันหน่อยสิฉันได้เชื่อว่าทุกอย่างดูแตกต่างงานเทศกาลนีวาใช่ไหมโอ้โหโอ้โหเอ้าโฟบี้ก็มาเนี่ย I can't wait to explore. Oh, by the way, it's been a while since we last saw Zani and Phoebe. Wonder what they're up เปิด to. แล้วอ๋อยังไงก็ตามเราไม่ได้เจอฟีบี้มาสักพักแล้วอยากรู้ว่าตอนนี้พวกเขาทำอะไรกันอยู่ All right, let's go. We should also keep an eye out for anything unusual along the way. ทางด้วย Miss Margarita, is the order ready yet? Yeah, I was about to say. Miss Margarita, is the order ready yet? มิสเกอริต้าออเดอร์ฉันพร้อมแล้วหรือยัง Yeah, I was about to say. I have been waiting quite a while. กำลังบอกว่าผมรอนานแล้วนะ Sorry, we're swamped with ขอ orders. โทษค่ะ Becky and I are doing our best, but it's a bit chaotic. Becky seems to be เรา having พ some ยายาม issues ทำอย่าง too. เต็มที่แต่ดูเหมือนบักกี้ดูเหมือนจะประสบปัญหาอย่างเช่นกัน
เกิดอะไรขึ้น No need to worry. Let me take a look. ไม่กังวลครับเดี๋ยวผมดูให้ครับ Ah, อย่างเงี้ยเหรอ I see. Becky is just a bit overloaded with all the work. It might need a short break. เข้าใจแล้ววิกกี้มีงานล้นมืออาจจะต้องพักสักหน่อย Oh, good morning, โอ้ my good friend. morning my friend เพื่อนฉัน I'd love to, really. Look, see this mask? เห็นหน้ากากนี้ไหมเห็น However, สวย it's crystal clear to me that keeping things running smoothly is a top priority right now. ก็ดูแลทุกอย่างดำเนินการไปอย่างทุกสิ่งสำคัญที่สุดในขณะนี้ Lady Carlotta has already briefed me on your plan. Along with the other เล family ดี้ลอต members, ต้าได้ you แจ้ง can count แผน on ของคุณ my ให้ full ทราบ support. แล้วคุณจะวางใจได้ว่าฉันสนับสนุนอย่างเต็มที่ Miss Margarita, is the order ready yet? Yeah, I was about to say, I have been waiting. อ๋อ Is that sea moss from the Pioneer Association? Something seems off. Why does he look sad? Seamoss has been so busy taking photos for everyone else that he hasn't had the chance to take any himself. You want a picture with me? But... Oh, hello. Well, thank you. Yes, a photo would be wonderful. โอ้เอ๊ะทำไมไม่มีหน้ากากอะไม่เซ็งอะหน้ากากหาย Let me be there for everyone. As we หน้า head กากหายอ๋อเล่นเรื่องหลักโอเค Ah, Rover and Lady Phoebe! I've been capturing the Carnival's many beautiful moments. What brings you all together here? You took this picture? Look at that composition and lighting. Who knew you had a knack for photography? Buddy, you look so happy. Whatever the reason, thanks for making this moment special. It's all thanks to Rover. She fulfilled Seamoss's wish. Just like us, Seamoss wants to savor every moment of the Carnival and leave with no regrets. The Sentinel cherishes their people, and as followers, we find joy in witnessing everyone's happiness. But we have our duties, ensuring order during the Carnival. I'm sorry, I can't join in the festivities. I wish you a wonderful time at the Carnival. Carnival เอ้ย Huh?
เนอะโอเคเข้าใจแล้วอ้าวลอต้าวิสวยอะ You're here. สวัสดีทักว่าอะไรวะกันดี For the Ragunna, the carnival has always been an occasion to revel with abandon. It's what they truly desire. The family is prepared. They'll support our plan should the need arise. พร้อมสอบพวกเราสำหรับแผนหากจะเป็น We must remain vigilant. The Fraxidus may be lurking, observing กำลั our งซุ่ม every และ move. คอยสังเกตทุกอย่างเคลื่อนไหวของเรา It's nearly time. The troops should be arriving at the harbor shortly. How do you feel? Ready to step into the spotlight? It's only natural. It's your first show. If it helps, I'm a bit nervous myself. Let's consider it a rehearsal, shall we? There are grander stages yet to come. The time has อ่ะ come. คาซีน Let's go. วิสวยอะ Let's celebrate together. เฟลเดอร์โอ้คึกคักอะเอาเกิดอะไรขึ้น When freedom is unchecked, the insidious evil of division takes root. อันตรายญาติโยม People of the แยก center, ความสุขชั่วร้ายสง do คราม not อ้าว lose yourselves in these fleeting pleasures. อ่านไม่ทัน Remember what unites us all. อ๋อไอบาทหลวงเนี่ยเหรอ What is that? ดูนั่นละครเวทีเคลื่อนที่ Friends! Why lead a life of restraints? เหรอ Why not live like there's no tomorrow? High walls fall fast. All you free spirits, join us to set sail again! เฮ้ย เธอคนนี้เนี่ย That woman, she's with the Fraxidus. I need to follow her and find out what she's planning.
นี่ Right this way. I've lost her again. Where is she trying to lead me? Oh.เอามาโผล่ที่ไหนเนี่ย Ah, we've arrived. Such a small world, isn't it? มาถึงแล้วโลกช่างเล็กจริงๆใช่ไหมโรเวอร์ฉันจำคุณได้ Oh, what an honor to be remembered. Let's continue our conversation somewhere lively and grand. A place worthy of the carnival, not some dreary dull corner. Decadence, indulgence. That's the carnival. A vivid daydream and grand illusion for all. ซึ่งเป็นความฝันกลางวันอ๋อ No need to worry. I won't disrupt their little daydream. Besides, we still have business to do here. Now that you know what makes the Sentinel so unique, you should know we seek the same thing. How about I share a little story with you? A gesture of goodwill for our cooperation. Now, patience is a virtue. A story is best enjoyed with a captivating performance, and this stage is perfectly set for it. We're simply spreading the truth through a tale. I'm certain it will pique your interest, so consider this a heartfelt invitation to you and your companions. Join us. Pour your essence into this endless play, and use your humble strength to defy the raging current of fate. Hui, คัสซีนเปล่าโอ้คัสซีนจริงด้วยThe stage is set, and the curtain rises. พร้อมแล้วเปิดขึ้นนักแสดง Actors, ความสามารถแล้ว the moment to dazzle โอ้แม่เจ้า has arrived. โอ้ผ่าเอ้ยความมืดปกคลุมโอ้โหพลังแม่งยิ่งใหญ่ได้เวลาเอาเวนเจอร์รวมพลเกิดอะไรขึ้น The magic is ready to unfold.
ตายแล้วมาสู้จริงดิ As anticipated, the Fraxidus is on the move. Now, remember the rehearsal we did yesterday? All our preparations have led to this very moment. She intends to use those Lycorises to summon and control the Tacit Discords. If we destroy the Lycorises, we can neutralize them. Everyone is in position. We'll manage the West Plaza. Phoebe is stationed at the East Plaza, keeping an eye on things. The main stage is all yours for the grand performance. I'll take care of the lighting and create the mood to make the performance stand out. Leave that to me. Ready? The spotlight will be on you two. Hey. The curtain has been lifted. We can't keep our audience waiting. Then? Ladies and gentlemen, the grandest and most spectacular performance of the Carnival is about to commence. Let us give a warm round of applause as our actors now take the stage. An unending darkness cloaks the kingdom. Monstrous beasts ravage the land. The Holy Maiden has been captured by the Demon King, and chaos descends. But lo, two valiant heroes step forth, accepting the minister's place, vowing to vanquish the beast. เรียบร้อยโดนยิงจนพุนปัดโอ้สง่าเลย The heroes breach the first barrier, sweeping away the monsters within the city. Now, they advance toward the Demon King's castle, where peril awaits at every corner. What trials lie ahead? Gently does it? No wall can deter these free spirits. Even the stars seem to... Exercise caution. New enemies have appeared. The Demon King unleashes its minions, long awaiting these audacious intruders. ผมมาสู้กับคุณโอ้โห Surrender! The wrong person. Cut break! Hopefully this helps. Keeper, brilliance lights the way! Victory favors me! Quick, in the name of the Montellis. Swift and resolute. The hour is upon us. Don't confront them head on. They launch a fierce assault, intent on crushing the heroes and grinding them to dust.
demands more. Swift and resolute. Oh. Watch out! ระวัง Now! A sudden twist unbalanced the heroes. And at this crucial moment, a mysterious figure enters the fray. A divinity sent emissary? Or a spirit from the shadows, perhaps? มาละอ๋อ She seems moved by their passion and พัด righteousness. ชีพกัน See แล้ว her join the heroes' ranks. ผนึกกำลังกันอ๋อ Ah, how delightful. I await your challenge, bated breath. It seems the Demon King anticipated the hero's arrival demon. and has gladly extended an invitation. With unyielding determination, the heroes accept the challenge. ต้นละฮีโร่ยอมรับการท้าทายอ๋ออะไรเฮ้ยมอนตัวอะไรนี่มันตัวที่ยังไม่เคยเจอ The Demon King reveals itself at last, exposing its hideous visage and sharp fangs. The final showdown is nigh! The Demon King summons its foul army, poised for a climactic battle with the heroes. The victor will soon be revealed. Sounds come forth. Hopefully this helps. Take this! Not even close. Disperse. Every story needs drama. Brilliant light! Swift and resolute. Away! The hour is upon us. My compliments. The world is mine. ผู้ดี Amidst เล the ย clashing swords and the cries of the minions, the heroes face the Demon King. Victory belongs to the righteous and the brave! จิตกูละ And now we await the holy เรารอ maiden's คอยการกลับมา return. ของพระนางศักดิ์สิทธิ์ And so we มาถึง arrive ความ at สุ the ขตลอดไป happily ever after, yes? But we do not live in a fairy tale. There is no playwright to script a happy เขียน ending บท for ละคร us. เขียนบทละครให้จบ What lies behind the ตลก curtain ร้าย is และ but เสีย a ดสี cruel jest, อันมืดม a น dark satire. Let me reveal the truth behind that idyllic ending. The holy maiden has long แสน succumbed to สุขนั้นส darkness, ตรีมืดมนดัง drawing นั้นจึง power พลัง from a heretical นอก force รีด and leading เข้า her สู่ค people วามเสื่อม into ทราม depravity. And the minister, having uncovered this truth, has vowed to root out this corruption himself. สัญญาที่จะทุจริตนี้ด้วยตนเองยังไงวะคัสซีนแน่ๆเลยคัสซีนจริงก็Ah, come now.
Let us embrace the grand climax of this revelry. เราสนุกสนานกันเลยดีกว่าเฮ้ยว่าอะไรอ่ะอ้าวลากเข้าไปแล้วเอ้ยได้ดิ Seems we've received another invitation. The final stage likely lies beyond this point. Are you prepared? ดูเหมือนว่าเราจะได้คำเชิญอีกครั้งตอนสุดท้ายน่าจะอยู่คุณพร้อมแล้วหรือยังหรือว่าไปดิ Don't worry. รออะไร Grant will manage everything within the city and make sure the performance proceeds ไม่แน่ใจ smoothly ว่าดำเนิน as การไป planned. ตามแผน Let us proceed to meet that อยาก Fraxidus ให้แน่ใจ overseer เหมือนกัน and deliver. เฮ้ยคัสซีนอีกแล้วไม่ใช่คัสซีนตัวเขาจะไอ้ตัวนี้ไง The wildcat has sounded thrice, and the hedgehog four. The peculiar bird sings. The moment is upon us. O benevolent sorceress of realms unknown, I summon you. Grant us a just prophecy, and may fate favor us all. ตายแล้วสู้กับตัวนี้เหรอ The night veils the world in darkness, while the feast captivates all. Yet you remain clear-eyed amidst this revelry. The honeyed wine has clouded their senses and quenched their flames of avarice. Yet it has stoked your bravery and kindled the fire within your heart. I shall unveil the first prophecy and shatter these burdens and stones. Abandon the trifles of sentiment, and you shall ascend the throne. To achieve this, a sacrifice of fresh blood was demanded, a purge of the Holy Maiden and all heretics. Still recognize me? Improv performance! My king, what halts your advance? You have already tainted your feet in the river of blood. There is no retreat. The path born of injustice must be fortified with further transgressions. The soul must be stilled in bitterness. Thus, I unveil my second prophecy to dispel all illusions. No mortal shall inflict upon you even the slightest harm. And assuredly, you shall find favor with your people. Mamma mia! Swift and resolute. My compliment. Found your weak spot. Glory demands more. Masterpiece complete. คัสซีน
Defy destiny, mock both life and death, and rise beyond good and evil. Abandon all doubt and grasp at unreachable hopes. Now, hear the third and final prophecy. Pleasure born of violence shall end in violence. โอ้หมดกายล่างเฟส 2 Swift and resolute. One with the sound. Tornado nuclear. Take this. Still recognize me. Improv performance. Mamma mia. The hour is upon us. Swift and resolute. Aerial step. My compliments. Victory favors me. In the name of the Montellis. Still recognize me? Then to show! Mamma mia! Unexpected plot twist. I'll warm up. Crowd. The world is our stage. The end has come. Break. Still recognize me? Swift and resolute. What a pity. The prophecy says the king will not take his final bow in this act. Reality beckons. Have you glimpsed the truth in คุณ this เคยเห็น dream? ความจริงในความฝันนี้หรือไม่ Two prophecies fulfilled. But the ยังเป็น third? ความจริงแล้วรอคอย I wait to see how you will rewrite it. หวานแม่เจ้า โอ้แม่เจ้าจอด If we defeat her, we can set the Cetus free. We'll give this performance the perfect finale. Oh. Splendid performance. It's almost time for the final bow. But the symphony between us has only just begun its overture.
เอาเฮ้ยนั่นมันน้องเอลนี่หว่าใช่เธอคนนั้นจริงด้วยโอ้โหโอ้ยYou should take center stage for the final bow. Hear that? The thunderous roar of applause. Ah, it has been far too long. This is the true essence of the Carnival. At last, the crisis has been resolved. ที่ขายแล้วโอเควิตอรี่Lady Arbiter, I have heard thy call. Huh? I have awaited thee มาร่วม for เวลา what ช่วงที่รัน seems like an eternity. อะไรอ่ะต้องตอบว่าอะไรที่ไหน Lady Arbiter, I am ถ้าถูกจับแล้ว ensnared. Beyond the clouds and among the stars, thou shalt find an inverted tower suspended in the sky. I am there, watching over Solaris from above. ด้านบน The lost doth wander briefly amongst thy คุณ kind. เพียงชั่วครู่ Seek her out. She too doth move within the fold. โอเคจบในเรื่องเบรกไว้ก็ได้นะโอเคโอ้เดี๋ยวนี้ต่อแน่เลยเอาไว้ก่อนมันยังไม่มีอะไรเอ้ยสักครู่ดิ
This is a testament to my connection with the world around me, and it's very much my companion now, bearing witness to everything I've experienced on this journey. หรือว่าเนื้อเรื่องยังไม่จบมันมีต่ออีกเฮ้ยนี่ไงThe next move is... Am I getting this right? It feels a bit off. เคลื่อนไหวต่อไปคือเข้าใจถูกไหมรู้สึกแปลกๆนิดหน่อยทักว่าสวัสดี You are... Huh? No, never mind. Anyway, your performance was ไม่เป็นไร splendid. ยังก็ตามการแสดงของคุณก็ยอดเยี่ยมมากอุ้ยสวยอ่ะ I'm here for the carnival as well. It's been ages since I've seen something as grand as this. นิวานด้วยนานมากแล้วที่ฉันไม่เห็นอะไรยิ่งใหญ่เช่นนี้ I love hearing the laughter and cheers of a crowd, no matter the occasion. ของชนไม่ว่าจะเป็นโอกาสใดก็ตาม Kind stranger, could you show me those final steps from your curtain call? อะไรนะคนแปลกหน้าที่ใจดีคุณช่วยแสดงขั้นตอนสุดท้ายเรียกม่านดูให้หน่อยได้ไหมฮะอะไรเหมือนพลังมันสื่อถึงกันเลยอะคอเลกต้ามา I'm sorry, but I can't stay here any longer. ขอโทษด้วยแต่ I must return. ฉันต้องไปแล้วเดี๋ยวกลับมาอะไร My name? It's... ชื่อNo. I'm ไม่หรอกฉันชื่อ Cartothea. คาเทธิยา Yes, that's right. Cartothea. คาเทธิยาใช่แล้วคาเทธิราฮะคาเทธิยา Farewell, laureate. I hope that someday I might stand on stage ถ้า with ก่อน your สักวันหนึ่งจะยืนบนเวทีร่วมกับคณะของคุณ Are you alright? Some family members mentioned you were speaking ไม่ to เป็นไร a ใช่ไหม wall. โรเวอร์สมาชิกครอบครัว I'm worried you might บางคน still บอก be ว่า under คุณพูด Favola's spell. กำแพงเป็นห่วงภายใต้มนต์สะกดของโฟโลวาอยู่ See who? Are you truly alright? สบายดีจริงไหมCartothea. I'll make a note of it. จะบันทึกไว้ If she was indeed here, she is likely still in Ragunna. I will have my คุณ family นาน start ฉันจะให้ searching. ครอบครัวเริ่มออกค้นหา
There are still many unresolved questions regarding the Order and the Sentinel. We need time to sort through what we've gathered. แยกรวบรวมได้อะไรนะยังมีคำถามที่ไม่ได้รับการแก้ไขอีกมากมายเกี่ยวกับคำสั่งและผู้พิจารณาเวลาคัดแยกสิ่งที่เรารวบรวมได้ Rushing into action now might only alert the Order's spies and disrupt what we've การ worked รีบ so ดำเนินการ hard ใน to ตอนนี้ protect. จะทำให้เพียงสายลับขณะตื่นตัวและขัดขวางเราได้ทำงานเพื่อปกป้องมาอย่างหนัก You're right. คุณผู้ถูก Cartier. I will have my family find out more about ฉัน her. รู้จักเธอมากขึ้น If we find out anything, I'll contact you, and we can discuss our next steps together. ตอนไปร่วมกัน Until then, as you suggested, let's keep this carnival going. นี่คือจุดหญิงสาวที่ผมบอลยืนอยู่แม้กระทั่งตอนนี้คุณก็ยังสามารถสัมผัสถึงความผันผวนเล็กน้อยในอากาศคุณมองบริเวณโดยรอบยกเว้นคุณเท่านั้นหรือเธอเป็นอะไรเธอมาแค่ปีนี้เท่านั้นหรือมาเนเวลเต็มไปด้วยอันตรายแต่ไม่ว่าจะอย่างไรความตั้งใจความมุ่งมั่นความกล้าหาญที่จะแสดงหาความจริงช่วยคุณผ่านมันไปได้เมื่อวิกฤตผ่านพ้นไปแล้วคุณสามารถเพื่อนคุณใช้เวลาทั้งวันเสียงเชียร์ปรบมือ Were you awake, Rover? I trust you had a restful sleep. ได้นอนหลับสบายชา We ติ have นะ uncovered some new information about the Sentinel. มันมีข้อมูล Please เกี่ยวกับ join us at the family safe house. เซนติเนลปลอดภัยครอบครัวนี้ Brant and Rotia are also here. We are awaiting your arrival. มาถึงของคุณครับว่าข้อสอบอันนี้มันได้อย่างคุยหมอเดี๋ยวนะโอเคครับงั้นผมขอเบรกไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับแล้วไว้พบกันใหม่กับพาร์ทต่อไปกับผมไมโครโบสกับซาสวัสดีครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย